a no abi seri a baka, yongu. Maar wi e leisi ini a Bijbel. Dan yu denki taki san wi e leisi ini a Bijbel, taki a no herhaal baka? A e herhaal baka. Vader, goedemorgen. Vader, fasi. Vader, yu no waka gwe. Kande yu de nanga vragen. Wan sani a sani, vader. Yu sabi nanga san den e kori unu? Yu sabi nanga san den e kori unu tide dei? Den e kori unu tide dei taki ala pipel ben go ini slavernij. Ma te wi e leisi Masra Gado buku, dan wi e si taki dati a no tru. Want tide dei a herstelbetaling, nanga sortu lei den man e werk a sani tegen? Den man e bigin e taki srefi, man ini a regering top e taki a rommel dati, a lei dati, taki ala sma ben de ini slavernij. Is een leugen. De enigste tu pipel san ben de ini slavernij na den blakaman nanga den ingi. En vader, wi o go sori taki bewijsmateriaal de ini a Bijbel buku. Go na a sani. Deuteronomium 28 snel. Vader, no pikinso ten, vader. A no san yu o yere dya toch, vader. No wan tra kerki yu no o yere. That's right. Den kerki srefi, den srefi na verlengstukken fu hori unu ini a sribi, fu hori unu ini a sondu libi. Dus unu san de dya, wi o go sori taki a de ini a Bijbel taki Masra Gado no ben poti ala sma ini slavernij. Leisi go snel. Na buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Na buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Dus vader, wi o leisi gi yu taki bewijsmateriaal de. Taki den sani san ben miti unu, taki a de ini a Bijbel, un man leisi. Leisi. Èn Masra sa tyari yu go baka na ini Egipte na ini sipi, na da presi pe mi ben taki gi yu taki yu no sa si disi moro. Dus unu, den blakaman nanga ingi, unu mama kondre de ini Jerusalem. Ma tide dei te yu o sori wan sma a sani dati, yu o leisi en ini a Bijbel buku, den o skreki. Den taki no, Sranan na mi mama kondre. Ma Sranan a no unu moederland. Jerusalem na unu moederland. Omdat san na sani, Masra Gado ben gi unu Jerusalem leki unu kondre. Yu sabi fa a de toch? Galaten 4:26, snel. Ala den sani disi, te yu kon begrijp, te yu si taki, ei, den man kori yu. Èn te nanga dei tide a kori e go doro. Omdat san ede, vader, te unu o bigin e wiki kon sabi san na a tru ini a Bijbel buku, san ede kon psa? Wi o ondro kon na wan, vader. Èn dati den tra nasi no wani. Leisi. Galaten 4 vers 26. Ma da Jerusalem disi de na loktu de fri, disi de da mama fu wi alamala. Dus Jerusalem na unu moederland, vader. Èn san na sani, vader? Den wan san ben go ini slavernij. Yu sabi san ede den ben go ini, den ben doro ini a slavernij, vader? Yu sabi san ede a ben kon so fara? Taki den ben wiki den na den baka, èn taki den ben de ini sipi leki sardin, taki den ben plasi tapu densrefi, den ben pupu tapu densrefi. Want den pipel fu unu den denki go so fara. Ala den sani dati ben psa ini den sipi. Èn denki moro fara. Tide dei un abi a ziekte, a ziekte san den kari ziekte van wei. A ziekte van wei yu e kisi en fu a lata fu moismoisi. Ma yu denki taki a lata no ben de ini den bigi sipi disi? Yu no denki taki a lata no ben plasi tapu den? Èn taki door a siki dati furu fu den ben kon dede, vader. Leisi. Da buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 68. Èn Masra sa tyari yu go baka na ini Egipte, na ini sipi, na da pasi pe mi ben taki gi yu taki yu no sa si disi moro. Dus Masra Gado o meki un go baka ini slavernij. Want di Moses ben go ferlusu unu uit Egypte, dan toch di Moses ben go tapu a bergi fu Sinai fu go teki den 10 geboden nanga den tra wetten, ete un ben tranga yesi. Ondanks un ben si omeni wonderen, ondanks un ben si a Rode Zee ben prati, pe un ben kan ben waka sa, ete un ben tranga yesi. Èn dan mi o go sori, vader, taki na door a tranga yesi dati, èn Masra Gado kari wan nen. Want, ora te di ifo. Want den sani na sani, disi san psa, un mus leri eruit. Èn un mus leri unu pikin, un granpikin, un brada, un nefo, un tante, taki door tranga yesi, door sondu, meki Masra Gado du disi nanga unu. Leisi, vers 15. Da buku fu Deuteronomium, vers 28, vers 15. Ma a sa pasa so. Ma a sa pasa so, dati efu yu no sa arki, dati, na da. Ma sa pasa so dati efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado fu si èn fu du ala en komanderi nanga en wet. Dus di Moses ben go ferlusu den blakaman nanga den ingi uit Egypte, dan Moses ben warskow den. Moses ben taigi den taki, efu unu o broko den wet, nanga den wet san mi kisi fu Masra Gado tide, dan san o psa nanga den? Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Ma a sa pasa so dati efu yu no sa arki na da sten fu Masra Gado, Masra yu Gado, èn fu si èn fu du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi yu tide. Dus efu yu o tranga yesi fu no hori den wet moro, èn fu no hori den geboden, san o psa nanga yu? Dan ala den fluku sa kon na yu tapu èn den sa wini yu. A slavernijvader, pe den ben seri unu. Luku dya pe den ben seri unu. Den ben seri unu na okti, ma den ben. Luku pe den ben seri unu. Den man ben seri unu. Dus dati wani taki ala slaaf ben abi een bepaalde waarde, uitgedrukt in geld. Kan dit uitgedrukt ook in goederen. Want fosi den man ben du ruilhandel. Dan kon taki wan slaaf snapu dape, wan frow snapu nanga en pikin, dan den man e poti wan waarde gi en taki, ei, kande 1 kilo blon of 2 kilo blon, dan yu kan teki den slaaf dati. So den ben seri unu. Èn Masra Gado taki, a slavernij san a poti unu dya, doordat un ben tranga yesi, un ben broko den wet nanga den komanderi. Masra Gado du disi nanga unu. Èn a leivader san den man e kon ferteri unu tide, èn ook tu ini den kerki, a lei dati e fende plaats, taki ala sma ben go ini slavernij, is een leugen. Omdat san na sani, den ingi srefi, den brada nanga den sisa, den ingi nanga den brada sisa, ook tu denzelfde fluku disi, den ben musu e doorsta denzelfde fluku disi. Èn mi o sori wan sani, vader. A reti san blakaman nanga ingi e feti tide dei fu kisi den reti tapu papira, zwart op wit, fu den presi. Ala sei pe den tan fu kisi den reti dati tapu papira, a grondenrechtenvraagstuk. Fu sanede yu denki, vader, taki te nanga tide un no man kisi a reti dati tapu papira, zwart op wit? Vader, kan gi mi pikin. Wat zei u? Wacht even, laat me vader even uitleggen. Herhaal vers 15 baka. Want solanga un de ini a situatie dati, solanga un de ini a sondu libi, solanga un e hati unsrefi, solanga un e kosi unsrefi, solanga un no wani trow, disi e tan gebeur nanga unu. Leisi. Deuteronomium 28 vers 15. Ma a sa pasa so, dati efu yu no sa arki na da sten fu Masra yu Gado, fu si èn fu du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi yu tide, dan ala den fluku sa kon na yu tapu èn den sa wini yu. Dus solanga den blakaman nanga den ingi no wani hori den wet fu Masra Gado nanga den komanderi, fluku o kan kon tapu den. Èn fluku e tan de tapu den nageslacht, den bakaten pikin tide dei san de ini Sranan. Mi e taki tide dei, den man e poti un onder druk. Èn wan sani, vader, èn mi e taki en, mi kan bewijs en. Den tra nasi no lobi blakaman, den tra nasi no lobi ingi. Bring it out. So omeni den way back kba, mi e taki disi ben psa nanga den pipel fu unu, omdat na door haat. Ma tide dei, yu sabi suma e sosi unu? Den e go ini den kerki. Wan sani den man e taki, ja, jullie moeten vergeven. A sani ben psa way back kba. Is een leugen, vader. Èn mi o taigi vader wan sani, a sani san skrifi na Bijbel buku. Solanga yu e broko den wet nanga den komanderi, Masra Gado kari wan bepaalde nen. Leisi en gi mi snel. Want na door a sani dati meki den blakaman nanga den ingi ben doro ini slavernij. Taki den ben kisi den, den ben poti keti na den neki. Èn den ben wipi den na den baka. Den sani disi un no man ontken. Want te un e go na Fort Zeelandia, ala den sani disi san un e si, den keten, ala den sani san den ben poti gi den futu. Ala den sani dati un kan si den na Fort Zeelandia. Dus dati wani taki, het is een waar gebeurtenis. Èn sanede ook tu, ala ingi mindri, den people fu unu e go na Kwaku, go poti wan krans. Ter nagedachtenis van wat? Fu a takru sani disi san ben miti unu. A sani san Masra Gado kari wan vloek, want a vloek na wan slaaf, na wan langa, a vloek is gerelateerd, san wi e leisi ya, a slavernij. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation